Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq baoq nae bi uvkaq taq-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu, gaq-eu, hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, guv-eu jeq-aq, aqdui-euq saevdzeuf hawr-eu aqdui saflar paw pyeuf-eu jeq naeq-aer maqtaf-a laer, yaerbof uqdzan-anr byacaevni aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda mirnae guv-eu jeq nawq-anr uvlanr lar nar-aq, lavcoeq-awq. Aqdui yaerbof-anr povtser haw nar-aq, yaerbof yawoer lafkhoer Miqyaer khar oeka-eu gar aqyawf taqguv laer jeqhuq ngaeq-euq mae. Irsaqyar deuvma 41 deuvzaq 10, Yawrsuv deuvma 1 deuvzaq 9, hawr-eu Panmaeq deuvma 1 deuvzaq 17 lafkhoer boftaq-euq lof-aer mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, mirtsaq khoertav aqgeu jeq keuvle-eu lawkhawf, Miqyaer aqdui-anr guv-eu jeq-anr taq hageuf laer aer-eu mae. Nawr Miqyaer-euq jmq nawq-eu daefzir lafkhoer jav-eu mae. Khoer-aq, nawq-anr lavcawv lar nya-eu jeq-anr nae ciqpav taq-euq jeq pyeuf mae. Nawr-aq, Miqyaer-euq gharduq bi tserdov taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-a laer aertaq-euq dawq heudawq-anr noeqkeuv-awq. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-anr bosav-eu jeq nawq-eu lafkhoer jmq diqtaq-euq mae. Erpersu deuvma 1 deuvzaq 13. Teumirnae aqmyanluf heulof-aer ngaeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yahweh Miqyaer ngaq-euq yawshaef hawr-eu ngaq-anr bibuq ir-eu ghaq mae. Ngar aqsurghaq-anr yaguv-eu la? Yahweh Miqyaer ngaq-euq daefzir-euq ghaq pyeuf-eu mae. Ngar aqsurghaq-anr guvkhar par za-eu la? Jaceuq-eu sanqbof deuvma 27 deuvzaq 1. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr-aq yawshaef khanqsaer hawr-eu buq ir-eu jeq piluf-eu tsawrhaq mae. Nawq-anr gardzaq garkawv keuvle ngae, nawr tsaev-eu garma sharpov-eu maqloq-a. Buq ir-eu jeq-aq, aqmyanluf nawqnaeq-aer jav-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, puirpyaeq-eu jeq khoer-aq, yawduq baw-eu mae. Gardzaq garkawv maqkeuvle-euq minav-aer, nawr ghaqler shaw-euq mae. Teumirnae nawr yawdaef daef-awr Miqyaer gar mr ngae, tiqjeq nae-iq nawq-anr taqbi lavguv lar. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, gardzaq garkawv keuvle ngae, nawr aqdir ghaqler-euq ghaq pyeufma laer taqngaer. Nawr-aq dawqtawvluf-anr ghaqler jir-euq ghaq mae. Lormav deuvma 8 deuvzaq 37. Miqyaer aqyawf-aq aqdui-euq buq ir-eu jeq pyeufmae. Nawr aqyawf-euq baoq nae bi uvlanr taq-euq mae. Miqyaer nawq-anr bosav luf-eu mae. Nawr-aq li-eu maqbaw ni ghaqler-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 14 lafkhoer aer-eu, Aerkhawf Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf aqmyanluf Kali-anr ghoe-awr ghaqler-eu lafkhoer aqdui-anr sheuqghae naeqluf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda mirnae arpyar jav-awr nae nuima khaqduq ni yawdaef daef-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, baoq lafkhoer nae ngaeq-awr, nawr-aq mirtsaq-euq maqngeur laer siqnya-eu lafkhoer can-awq. Nawq-eu lafkhoer ur-eu daef-eu jeq khoer-aq, gardzaq garkawv navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Hawr-eu nawq-eu lafkhoer jawr-eu yawshawr saflar, nawq-anr lavtanq lavnar lar-eu jeq-anr nae bibuq ir-eu mae. Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 4. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu jan-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-euq caevzaf duq hawr-eu ngaq-anr bibuq ir-eu ghaq ma. Aqyawf-euq lafkhoer ngaq-anr lavtanq lavnar lar-eu yawqjeq navluf-anr nae bibuq ir-eu mae. Ngaq-euq lafkhoer ur-eu Miqyaer-euq daef-eu jeq ngaq-anr gardzaq garkawv hawr-eu ngaq-anr lavcawv lar-eu yawqjeq navluf navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Ngar baoq pyeuf-eu hawr-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu Yawshawr Saflar anr-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, guv-eu jeq-aq aqdui-euq saevdzeuf naeq-aer maqtaf-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu hawr-eu gaq-eu lafkhoer yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Khoer-aq, Yeqsur Kali lafkhoer ur-eu baoq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Yawshawr Saflar nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer jawr nae gar mrluf mae. Aqyawf-aq nawq-anr ngaq-anr garma sheuqghae-awr nae, nawq-anr ngaq-anr lavtanq lavnar lar-eu yawqjeq navluf-anr nae bibuq-ir nya-eu baoq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, iqnan nawq-eu ngaq-eu lafkhoer jawr-eu ghaq, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda mirnae aqmyanluf aqdui aqdir pyeuf-eu heujeq-anr bae noeqkeuv-awr nae yawduq baw-awr nae yawdaef yadaef-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.